Bialah deh, nan panyogennyo. Aponyo, Cu, yang balakang tadi, Cu? Yang hujan tadi. Abialah, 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 bim, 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 bim. Ndak yang tu dah. Garobak pocah. Nyo, apo garobak pocah tu kini? Kau tu bantuak garobak pocah, empat. Astagfirullahalazim. Eh, pun dak ko, dari sampiang ancak kau, condo Luna Maya. Kalau di balakang, condo Pretty Zinta. Kalau di dapan, pas bantuak sampan pocah. Jan bangga lah ko, sancak lah ko lah dia. Dulu yo, Cu. Sabalun Acu manikahan den, Cu. Eh, Mak Di. Mak, kaulah pujaan hatiku, condo bidadari, adiak-diak. Nan kini apo den sobik, Acu? Apo Acu sobik den, condo garobak pocah lah? Eh, dulu yo di sabalun samanso awak batewek-tewek yo kau. Kau dok kau bagencu. Nan kini ndak bagencu, nan kini ko, Cu. Mano kau bagencu pulang, nan takojo kau lah baun balacan. Baun bawang. Kan den masak untuak Acu juo mainnyo, Cu. Eh, untuak Acu juo, untuak Acu juo, untuak Acu juo, untuak Acu juo. Tapi kau, obek dek kau. Nyo cando ko, Acu suo den bagencu. Ha. Babodak. Ha. Sadangkan pitih ndak Acu pai tu. Eh, dia. Kek bilo ka sakik juo ko jo Acu manyo, minggu sakik palo Acu. Senin sakik gigi Acu. Hei. Tu bilo tu Acu bakojo, bilo den mambayia, Acu mambayia pitih ka den mambali bodak, mambali gincu? Alah, sakali sabulan kau. Ndak ka cukuik deh, Cu. Eh, kalau ndak cukuik, minta. Payah, payah lah pulo punyo laki pilik, kikik. Apo no? Apo siko le, Mak? Bahaso siko apo, Mak? Sampilik. Sampilik siko. Iyo, sampilik. Kau nan madaknyo kau. Inyo nan kikik ni dulu sobek awak nan mandok. Sesok kalau pai mano ko, kan, batanyo wang, apo bahaso situ, Mak? Itu wang kau. Kadang macam campur. Amak, kalau den seandainyo den manikah jo inyo, cocok atau ndak? Lai. Ndak cocok tu, Mak. Ndak. Eh, Mak, nang. Yo, apo ndak cocok? Ndak nyo topik sakik tiang. Eh, yuang, eh. Ponang manjik ambai badui. Pai. Acu. Zaman kini kan sodo-sodo lah mahe, Acu. Ah, tu? Acu mambayia pitih condo tujuah bauleh. Ah, tu condo apo jo lah di. Yolah, ben lah ketek, Cu, den nak boli bodak, den bodak den labi. Ndeh, sayang. Biaklah. Den condo bagai untuak Acu jo, manyo den babodak untuak Acu, bagincu untuak Acu, pakai parfum den untuak Acu. Mano lo di, mano lo di, mano lo di. Kau babodak tu bilo pai bolek kau nyo bonsu. Ah, kalau di rumah kau noji, pulang takojok ni sangko jo bini kau sen hantu sen. Acu jan cando tu, Cu. Indak, sayang. Kini apo lagu awak ni? Nah, Acu. Eh, apo, sayang? Tambah pitih lanjo, Cu. Eh, mak tambah pitih lanjo, congok apo jiko. Ganteng, Acu. Ndeh, notong laki den. Abang ganteng laki den, Mak. Eh, mak sakik ati tapi nyo makan tu. Jan pegang ni celopen ni, wang. Eh, lopen ni, wang. Sakik ati, eh, lopen ni, wang. Oke, kali berikut sebuah nomor lagu bersama dinda kami, Mister Renti. Piti. Ba. Lan. Yo. Oke, so gak ada piti tu awak bahagia, atau gak ada piti tu awak kacau balau. Acu. Apo lai dia? Ganteng Acu malam ko. Makasih, Adio. Piti dah minta di siang. Alun, eh. Sudah berulang kali. Cok, cok, cok. Kau minta tambah piti, atau jando lagu kau, kau? Minta tambah piti sudah berulang kali lo nyo. Yo ndak buliah bahaso Indonesia dah tu, Cok. Buliah bahaso Indonesia nyo, kau amuah lo tingkek amak tu lah. Biak lah nyo umua 75, tapi lah tapek bahaso Indonesia. Kau madak no mah. Inyo apo, so? Alah baulang kali. Iya, iya. Dan minta gerenda gigi. Anonyo? Piwo. Tadi siang ado gigi di siko. Eh, indak teh gigi cupiwo tu. Yang mano siko tu? Indak tu doh. Yang tapijak dek nyonya. Indak teh gigi cupiwo. Nah, gigi piwo ndak samo deh, tu tangge tu. Sana pakai ipek je namun. Ah, tadi juluak dek mangga situ kan. Tak, nyo tacacak mangga. Lah, lah, lagu lah, lah, musik. Musik. Alah baulang kali den minta tambah piti. Bau tigo ari kau den bai piti. Kini kalau balanjo, sagalo naiak ongko. Den jadi agu mambai balanjo. Coba apo bono mahal bang di pasar tu, Dio? Mahal, Cu. Lah Ah, cuma kan ado ko main tampuak, oh. Cukuik itu nyo. Iyo, dia cuci namo, namo cuci tu. Ah, mano daripado ko sawah, Udi? Yo lah, Cu, kalau caro tu, Cu, baliak neng ka mamak neng, Cu. Ah, bilo ari makan ajo balanjo, jo baliak ka mamak kau. Kau bakaredit saroto bajulo-julo. Iyo. Pai makan baso tiok sanjo tolok batambuah. Kok ndak bakaredit, awak ndak kan manang. Pitih julo-julo, abih dek adu juo. Jan kau paduikan salewo buyuang piwo. Buliah, buliah dek batanyo, Cau. Tanyolah. Cando apo salewo piwo tu? Eh, sabuik piwo tu? Ah. Apo nampak apo kui juo dek kau? Cando apo? Godang badan wang. Ngajan mesti tolong pai, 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 pai. Jan mesti tolong. Jadi, nyo suko nan godang? Heeh. Tu kalau makan, cando apo cipiwo kalau makan? Eh, pasti ndak takonang ade ko le, lagu le. Kalau lah sineko dialog pasti ndak takonang ade ko le. Lah, lah, apo lo ndak? Ya, ya. Tunggu macam. Lah. Kalau indak picayo, acu lah balanjo. Boban den lah boye, kau tambah juo. Sapele cuma cu. Eh, sapele, sapele, sapele. Ocu nan tahu bakojo sayang, hargai lah ocu deh. Acu yang tak menghargai dirinya, cu. Iyo, mangarati lah ka den ocu dah. Iyo, malam dan masak untuk acu. Iyo. Pagi acu deh, nak mambolo, cu. Eh, mak sayang. Tapi baju nak taboli dek acu dah. Eh, bukan acu nak mau mamboli, tunggulah acu kalau nak gajian besok. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, aduh, durun bocah. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Cubo cu dari sitan. Tengok. Dari jauah tengok cu, jan den dokek. Weh, dari jauah. Awas tang yuang, kon urusan wang kon nah. Ko urusan manggodang kong. Acu, hah? Dari sitan cu. Dari makek boncak tu. Iyo. Kau jan mele di. Neng kakuyak muncuang kau duka. Capek cu, kalau iyo cu sayang kek den cubo cu pai kek boncak tan. Mak, tu demi sayang kek kau dan awak wo boncak tu. Iya. Tu nyolom-nyolom lo dah yen. Iya. Tu dah ambiak ayu tu dah lulu. Iya. Mak, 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 yo di, biarlah tido samo di. Biarlah kau mampu. Kalau mampu dia nak cina gilo. Apo dia nak gilo? Oh, itulah gilo je lah, itu tak gilo-gilo kek den mah. Gilo dan gilo kek kau. Ni ko? Kini ko? Tak tengok lah nyo kau. Konda cu, konda cu gilo kek den apo? Oh, dia anak awak lahir tadi. Wak ngontok. Ha, ngontok. Atau, oh, jadi balik, eh? Ha, wak jadi tabalik. Sunsang kaluang su. Acil ado yang ado mano? Hah? Dari sampiang? Eh. Cak ado manggaya lucu. Cak primadona. Cak siapa? Pretty Sinta. Pretty Sinta. Saskia. Saskia siapa kini ko? Goti. Oh, ni. Ha. Tuh, dadah. Kalau dari dapat pas bantuk sia keripik. Bantuk siapa, Cu? Hah? Bantuk siapa? Kalau di kampung Adiak, rantang tu apa bahaso ni, bahaso tu? Rantang, Tio. Kalau siko rantang apo, Mak? Yang bajinjiang siko tu, pakai lenggek-lenggek, Mak. Sia kan? Ha, itu tu bantuak sia karipik. Bapo ado tingkat? Macam neko mah di. Bapo tingkat tu? Tengok di godangnyo kau. Kalau sagodang kau, kau bialah tujuah. Kau kan congok. Macam do tu ye, cuy, ye. Godang sodo je tu lah mah. Ni mak ya di. Tengok dah cucu, nak godang sodo ko dah cu. Ni mah di, main po ko di cun ulek bulu nampak kau mah. Mengelenek ko cun itu. Nya cu, apa nak cando? Apa tadi namo? Sia. Hah? Sia. Sia. Oke, oke. Itu sia tu. Beda kan? Sia. Sia nak, sia nak, sia. Sia namo dia. Sia, sia. Itu bahaso tu. Tu sia tadi apa, Cu? Sia keripik, tompek keripik. Tompek keripik ndak itu doh. Tu apa tadi? Tupperware, ha, dia Tupperware. Tupperware nu pandai. Cubo topi, Tupperware, Tupperware, Tupperware. Tupperware. Cubo tu copek. Tupperware, Tupperware. Eh, tu dia. Cubo, Cu. Ah, Tupperware. Wah, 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 wah. Eh, madak, Cu. Nyo baitu ndak pandai, Cu, bongak, Cu, mah. Ya, samo-samo bongak lah awak, molah malaguak mah. Bongak ko bongak den codiak. Den codiak, Ocu bongak. Aponyo Ocu ko? Bongak den codiak. Ya, samo-samo bongak lah awak. Dah deal. Ndak bisa doh, Ocu bongak. Ah, samo lah, kau bongak juo. Lah, Cu. Dah. Dah ngomong, Cu. Ah, jadi sayang. Sesungguhnya diriku.